Bethel ECA houbung te phat chu hichan chun akichai in, tua hi nungah Esther a kona vahchoi la khat ana ngailha kit itiuvin. Hijou teng chule in neite phat, hiche phat mang ding chu lenga kikoi chun koi pen ham ana kiging uvin lang. Kadam lai ni ti la Pathen loupina ding hin sang. Koi hung ding diu ham vang kahepon, hijongle in neite phat ipi masang uva thu neocha kaga seidoh nom khat aumin, eina ngaithem uvin lang. Akithan dan ho vang chu mi atamjo hi ahaimil koimacha kium nailou ahi. Ahinla kibang tah in chanumei ni anei. Houbung dan thenga cha khat lhadoh kiti jong hi maimai thu hilou ahi. Tunin aman achate ni, ani tah in houbung dan thenga alhadoh thei hi hoiya kona chung kipan ahi dem ti hi kagel in ahile, kalunggel a kageldoh khat chu lunghei kiti hi Pathen in adei ahi. Ama jong masanga hinkho ho jouse ahin dalhan, hinkho thah ahin mangin, hitobang chun houbunga nasatah in hung kipen. Hijeh a hi Pathen in hitobanga hi vang ahin boi ding ham ti jong chu kagel in. Hijeh chun Rachel toh Kikim in houbung dan thenga kilom tah a keng anei lhon na hi Johan le Mangtinlen in jong nahaimil lhon lou din deium kasan. Mangjaham in jong in neite phat ana pe tauhite. Amasapen in loupina Pathen chang hen lang. Ei ngailu uva, kachanu ngailu a hung kalsong jouse naboncha keiyun, ka insung thakhel un chibai kahin bu e. Tuni phat hin kidang jong kasah in, loupi jong kasah in, sei ding jong tamtah kanei e. Keima hina, keiho insung hina in na atong pon, Pathen hatna in na atong mong mong e ti jong hi mipi ahung kalsong ho jouse anga kaga seidoh nom in, loupina vel in Pathen kape kit in ahi. Kikim ga chemchat ga sei ta ti. Ama hi aneo laiya pat na hi nu le pa, u le nao, lungset ngailu mama kahet khat ahin. Chuteng le ama hi numei ahi vangin hansanna tah khat hi anei in. Kichatna ti ho jong hi anei behseh pon, chuteng le jou hama iem tia thusei maimai jong ahipoi. Kachanu ahi jeh a kapachat ahipon. Tunia themkhat beh kaga seidoh lou ahile, neocha ni che thei panpan ahi lai dunga mission compound a pat na hi cycle a bag carrier a ko eingai eingai hin, ihun lhai supi ahi ahile, ahat chan a chu anuijat thanom ahi. Tobang chu hin, tunia hi Thangremlal hi toh amani hi Pathen jangop mong mong hi in kagel in, chuteng le nei kipapi thei un. Tamtah kasei nom vangin, chan chu seiing kati. Ichate ji dinga jong hi akoi koi in jong, gollhang pha, ju don lou, khamna thei bol lou, mi kitup, kidei ahi. Chuteng le, masangin ana bol jongle hen, kadei lou hel ahi. Ahin chu, Pathen in ma pha phatah ding eipeh ding ahitai. Itobang in chi hen them hen lang hijongle, itobang in khampha nei hen lang hijongle, ju le sa number 4 ahiloule, pasal ahile numei a kichem, numei hijongle numei ngaltah chu koimachan ji le sa dinga hung vet ve lou ahi. Tima bangin chanu ni toh chapa ni kanei, kanei lhon in. Hitichun kipa thu jong kon belap tou peh ding ahin, tuni phat na hi. Hiche tobanga thu ahung um phat hin, achom lam lam in seiing katin. Houbung nga jong isei ma bang uva hi, Kikim hi kanu thi kum, ani ahung kitoh kha a pat in, anite agangte koma ana um. Hichan hi, chuteng le, anite agangte, aute ho, houin kaikai na chu ama houin. Tunin jong loupi tah mai in, KBC Central Church Imphal hoi. Tobang a loupi khop in. Men's Society te hin, houbung a hin, nahung kivailhah dan ho jong kahen, nahin jui kit nalai un, hitobang a loupi tah a nahung choihoi u hi. Nachung uva sangtah in kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah in, chubanah keima in kahon thu jou lou ding hin, van Pathen in nahoubung pumpi u hen lang, a department phattheina in boh u hen ti hi. Kakam a kathucheng hihen lang, kataona jong hihen ti kaphongdoh nom in ahi. Keiho eingailut jal u le, Pathen angailut jal un, chuteng le KBC houbung a ani agangte aute ho le KBC houbung Central Church in, hitobang a akimanchah dan ho, akhoto dan ho hi thil hi, ima jouse hi, ipu ipa te chun bangin jong bil anei hi ti tobang dan in. Nangailut dan ho, nalungset dan ho le, chuteng le kimanchah dan ho he nu le, amaho jong tahsanna lentah hi nei. Chuteng le kah lala le ama in jong soma khat te ho jong lamsai te hin, aji nei ding kon lam hin ahin pe. Ihun thot jiuvin, hiti chun, ahile houbung ho hin, eingailu mama uvin, hiti chun, kasei khom tauvin. Tuni jong hin, ima jouse, bench ho hihen lang, tua manthei jouse hi, houbung in free a eimansah. Chuteng le nungah gollhang EYF ho, chuteng le BYF ho, Bethel Youth Club ho hihen lang. Hiti hin ima jouse hi arrangement hi eibolpi u ahi. Amaho chunga jong Pakai Jesu min in kipa thu sangtah in kahin phong kit in, Pastor pu jong hi masang in, masang lam chun, He pu, Pu Van eiti ji, ken Bible sikul a mission compound a hung kai ji lai chun, ken iti a, He pu eisah hi, eikichat jeh a, He pu eisah hi doh kati. Ahile, kahet ni nai chai. Api te ai sing chun nei chu. Ka ngailut ne sa na sa ngai pa. Loupi ka sai. Chuteng le tu chunga ama area pastor a hin tu kha. Hitabanga apupa imacha hijongleu, eingailutna aman jong ahung sei. Kachanu lhahdohna a, teng le vangthumpi na, kilna a, ahilou le, iti ta, tilkhouna thusei a hung pan hi. Loupi kasa mama hi. Kakipah dehset. Ama chunga ven kipa thu kasei kit e. Ka insung thu jong hi themkhat kisei leng, kanopna khat hung um e. Jan hi masala dunga pat chu. Kasei tama bangin, keiho insung chu, kei tua Hoinu toh kei chate insung hilou. Kei penpi chu pasal thum kahi. Ka u Khupjapau, Reverend K. Singson ana kiti chu, ama chu pasal a upa pen ahi. Ama chun eina beisan tauvin, chate neocha cha hi lai in. Achapa lenpen hi, tua Nengpi hi, tuhin ama hi operation akibol jin, operation na pa chu check up bol dinga ache ahile hung man lou ahi. Tuni phat hin amaho inko hi ti mai leng khatcha hung thei aumpoi. Ahivangin alhangpi in ga thei u ahi. Ka u Khup chate hi pasal thum ma numei ni ahiuve. Pasal thum hi akijom un, alenpen hi Daniel, Hen Daniel ahi, kapa min lou. Hen Daniel ahin, amin phuh dan jong hi, seiding tamtah um ahin ahivangin. Sei da jeng katin ama hin ahile, Hyderabad a farm lentah anei in, acha ava in, acha 10,000, 8,000, 9,000 ti lah ding hin ava, ta chu ajoh ji ahi. Anina chu James Thongminthang. Ama hin IRS um. Ka u thi jou nung ngen ahi ve, neocha cha hi va. Tua ka u Hing toh, ka u Vumkhosei hin amani hin akhoto behseh uva Hyderabad lama ana puisuh uva pat a Pathen in tabanga chu lampi hung gon tou peh a. Hung seilun tou hi ve, ti jong kasei doh nom. Amani chun Hen Pakai Song ahi. Hen Pakai Song hin ahi ahile RBI a kon, ama hi international ahilou, national player ahi. Chijeh a chu RBI hon ala u ahi. Tengle anoiya teni hi numei ni ahiuvin, Mary toh Biabia, amani jong hi Hyderabad a um un, ji imaho cha imaho anei tauve. Hichan chu ka u te chungchang chu kasei nom hi. Tuin ka u anina chu ka u Lhingboi. Tu chunga vang Boi kahung teitei le hi eina taopeh jin ama jong ahat tapon ka u Vumkhosei in nikum a eidalhah u le. Ama jong hi lungset umtah ahitai. Ahivangin Pathen in phatthei abohnau hi loupi tahtah um kit. Ama hung thei jeh in ken jong ka u ga dinsah inge. Ama hi kamu tengle, ka u in pen kamitlhi adoh jeng ji. Aloipa hi ahile, IAS ana hi in, hiti chun ahe tamtah um, B Changsan kiti chu phai jong deputation in amun. Hi ama hi, ama hoi, amani hin ahile, tun ka u Vumkhosei chun eidalha tauvin. Ahin, chapa ni le chanu ni ma anei. Alenpen chu Armstrong ahin. Chief Passport Officer. Ama chu masang chu Foreign Service ahi jin, foreign a, Japan a, chuteng le ipa Nigeria, sot tah um in, anu, kanu toh kapa te tai ahat tapouve tin. Sot tah service tamtah hi, mun dang a amani ahung kithum in, tua hi, Guwahati a um in, ama jong hi, jan hi a chu hung lhung go ahi. Hung teitei, kahung teitei ding ahi pu ati. Office lam uva boina um jin, jan hi masa chu ka phone ahile, Bangalore ati ham a ka um in. Guwahati jing le kahung lhun ding ahi atin, anu te hin ahung dalha u ahi. Chule Sweety, anoiya chu Sweety aumin. Sweety Lamchonghoi Changsan IAS, tuhin Commissioner akai tai. Education Commissioner Guwahati a. Chule abana hin Hen Samuel ahi. Ama hi, ama jong hi hung nom mama in ahung thei poi. Ahin vangphat nom tah in, amaho hin mipi lah a kadinsah nom, kavetsah nom. Aloinu Judy, lungset tah in kachanu Judy hung ding hen lang hi pam. Ama hi doctor specialist, super specialist brain lama hi. Ama hi Samuel loinu hi chapa khat nei un, ka u toh, ka u Lhing toh, ama toh, naosen toh. Teng le umpi u, numei nungah chapang khat toh ahung. Ka kipah mama jeng in, i hung sulum mama uve. Chu ka sei nom kit ahin, chuban kit na, ijou chun Pastor pan jong ahung sei in. Chuche masang chun, Muni hi ahile, ama hi MTh ahin, aneo pen nu hi, numei ahin. Tu, Bangalore, ani lou ma um. Bangalore khep jeh a khun aum in, aman jong ji anei tai. Hiti chu ahiuvin, ka u Lhing chate. Abana chun ka u Hoi ahi, tua Mamang pa Sidoungel. Ama jong khu IRS Commissioner kaiya retire hita. Hiti chun ijouvin ka tute ni jong, Pastor pan adinsah tan. Dinsah khel khel kit ka, tapong katin, hetsa soh kei u ahi. Mamang, Mangboi ahi ahile chu. Manglin ahi ahile chu, i hesoh kei un, IPS, IGP ahin. Pharboi ahi kit na ahile. Ama jong IPS ahin, tua hi IGP ahi. Teng le ka moute ho, ka tute ho jong ijou chun ding gam tauvin. Amaho ni jong hi mo phatah, kitup tah, kiletsah lou hi. Agenthei jong lungset, hitobanga chu lungset them mi tah ahi. Ti ka ga seidoh nom. Ama ga dinsah ing hu jong. Ading hen lang. Telu Kaikhol jong, ko khol loipa, hung ding ha o, dinsah. Tuhin Churachandpur hin aumin, Inspector ahin, Romel umna lai ama. Ama hi ahile, Madras a hin tuhin, ajipa natohna a aumun. Ajipa hi ahile, tua, Pathen thu lama CV John te ho mission lama khu boarding ima a natong ahi lhonin. Madras a umun. Teng le neo pen chu ahile Hen Minlun. Minlun chu umna lai a. Oh. Ahile Minlun. Cheng chu ahiuvin. Teng le, chubana chun, kei noi tah ahi kit na ahile, ka nao Kimnu, lungset tah in hung dinpi le phante. Ama hi ahin, ajipa ahile Runlei, ijou chun, amahon meeting ding khoh tah kanei uve, ka che ding ahi tin. Ama um tapon. Achanu hi alen pen hi ahile, Joyce ahin, ama hi additional SP. Ama hi MPS ahi. Chuteng le, anoi a nu in anei khel in. Tua kei chanu banga. Ka chanu Rachel in a u anei khel tobanga. Esther in a u Joyce anei khel in. Ajipa mi phatah IRS. Tuhin Bombay a aumun ahi. Chuteng le, Nancy ahi kit in. Nancy ahile, tuhin Mizoram a aumin, ama hi, achanu athum chan ahi. Inspector Taxation ahi. Ama hi, ahi kit in, achanu. Tun Olivia hin, Olivia hin, tua hi, jih thei thei, bol thei thei abol in, a graduate in, ahin, ama jong hi, Pathen in vang hon pe tei in tin, Tua hi sei ngam lou lai khat anei ahi. Soh deh deh. Isei ngam lip lou. Ijou le hung lhing khei le ti khat um e. Ahivang a chu achai tobang ahitai. Anol he nau ne tin. Tin le John Lallungmon aneo pen ahin. Amaho hi numei thum le pasal khat. John Lallungmon chu um nalai a. Ama chu um le kaga dinsah nom hin, insunga um hitan tin. Tin le, aban kit na. Kanao aneo pen nu ijouvin. Ahung sei u le themcha khat. Akhoh chu akhoh deh pon. Ahi jong ahi thouvin, ahivangin. Ama hina chet chu sei pouvin, Lalboi hi. Ama hi MLA pa jinu, ex MLA hung tiuvin ahile. Apha adih nai. Ahivangin, ama hina tah pa hi themcha khat kaga seidoh nom um e. Ama hi taxation a hi superintendent a sot tah a um ahin. Asun hung promotion in. MCS a peuvin. Tin le tua hi ahi le. ADC nga la. Assistant Commissioner ahi. Ama ga hung ding thah kit ne o. MLA ahi nai ahi pa. Assistant Commissioner ahi. Ka phondoh nom ahi. Tin le kanao aneo pen. George, aneo pen pasal ahin, ama hin, eina beisan tauvin. Ijouvin aloinu Chongmoi, kanao Chongmoi ahung dingin. Amani hin ahile, cha pasal thum toh numei ni anei u. Ne, numei khat anei u. Numei hi ani na hin pasal pa ban ta ahin. Ijouva Munthang chu aupa pen ahin. Munthang chu a graduate tan adang ho hi. Pathen lungsetna dan in BA graduate di final peloi tichun, DM College dunga umun, Delhi dunga simloi umin. Amaho jong. Chei kaga seilona hi ipi ham iti ahile. Pathen in eiphatthei boh nau chu kaseidoh lou thei pon. Kei matric jong pass jou lou pa bon, kachapa aneo pen, ijou a pa chu MA tua hi achai deh deh. Insung uva tobanga houbung mipi ten Pathen min jal a neihung kikhoppi nauva chuteng le, mi a dingin imacha hijongle, che in kaga sah them them u jong hi, alangkhat a. Pakai, nangma loupina kiphonna ding. Chuteng le, nangma lhachate lhunna ding. Namin loupi kiphonna in ding hihen, thilse mong mong kibolna in hi hihen. Ti hi kataonau le kana lhandoh jing u ahi. Tun kum khat jong lhing lou laiya, kachanu in dan thenga, ji ahin nei dinga kilhahdohna a, imon mama le kinoppi, neppi mama, minthang mama Manipur a dinga Central Church KBC houbung in loupi tah a neihung lhatpi uva, president te ho jong neihung pe uva, chu Pathen nadoh sang nau ho hi loupi kasai. Teng le koma kilut pan pan a hitobang kin kanei uva, eingaisah hijongleu, eingaisah lou jeng thei u. Bethel ECA houbung in jong lapol a, khanglai ten, chiban kit a, loupi tah mai a, houbung in atha ajung u. Senga khanglai te ho hen lang, youth club ho hen lang, hung senpi ho. Avel avel in kaphong u. Keima hatna chu kajo ding khatcha umpoi. Ti toh kaseidoh nom in. Phat kala sao thim lheh tan. Themcha kon la be nalai ding ahin. Jong chu tua kasei, achom lam tah kasei ahi. Ahin, ijou teng jongle, hicheng kasei nalai chu kasei ling le la um nalai a jongle, conduct in phat eipeh nalai uva ahile, hoinu jong kam them tho ahin, ti mai ing kate. Thusei them tho ahin. Hichun, kei sang jong them jo ji e. Kei hi bol lhem lum. Ahin aman jong, asei nom um le hon sei in tin, teng le ka u te ho, ka nao te ho jong le, sei nom toh koi tobang um a jong le, sei nom. Kaga bol be nom jep chu. Na chung cheh uva tunia hung ho jouse hi kakipah mama jeng in, ken kale thu jouna ding aumpoi. Katute hon jong hung choi hoi un teng le, tua hung lou lai jong. Gamla tah tah pat a, ihung lekha thot ho, ahilouleh thil present ihung pe ho. Chuteng le, Themchat ka kipa thu kasei jing lai in kaga sei kit nom. Tua program card kitahna ho hihen lang ijakai, ima jouse hi keima hin kasen behseh a umpoi. Eingailu a Kikim hi avangpha mama in kachanu hi. Alungset thei mama uvin. A u te hihen lang le seijou louvin, chuteng le ken chu bolpeh nge, kaloi kagol hon, hiti chun. Tun hiti abanin, hiti chun gasei jong leng. Tamtah in hoiya kona hung kon ham. Kapa in kaneo lai un. Eipanpi ding chu keima kada in thinglhang lam kaven, eipanpi ding chu van le leiset sempa koma hung ding. Asim ji. Kati ji ai. Atu hin kahung het chen chen. Hiti chun katute ho jong ken imacha sei jong leng amaho hung kilam thei in kanaote ho hihen lang, ka u te ho hi jeng jong leng. Eilungset thei mama ve. Ei chu neihetsa ma bang uva. Langkhat atamjo nahe jong leu chun themkhat a upa lam dom hin het diu. Mi louchal tah kana hin chuteng le koima koma thil hi mo thum nom lou. Min eipeh a hile chu kakipah e, eipeh lou hi jong le pho lou. Ti khat chu kanei khat um ahi. Ten lunglhai sel in kou kai hen lang naote ho. Tarik 17 ni chun Kikim nu jong check up ding ahin. Kou hoi in cheni ahi, keiho insung in jong lhadohna kanei diu ahi hon ti. Kaga ki. Loupi kasa mama jeng in kasei lou thei pon. Manglen teni nupan kelcha tun. Amaho hi grouping ahiuvin. Kiloikhom ji anu koma. Ale Manglen in kelcha tun, Moite hin bongnoi te ipi ipi ham hon in, tiang le Pharboi teni nupan cha to kit un, anu ten ipi ipi, Pharboi teni Julie to Pharboi, ipi ipi ham bol kit un, tiang le anu te chun bu to anche tam, ipi ipi ham neh thei jong chu ti chun abol kit un. Jalebi jong chu kuang a ivum se, ipi ipi ahile. Kikhopna kon mang tauve. Phat hung kipan tauvin, ame bel ho, bu bel ho, hon dom suhsuh kei un, anu toh apa koma. Ahile, hiche hin, Ukai hi thupan in apang in, a insunga, phat kot hong in tiu te, thupan ni ti ahile. Taona Bible chang hon sim in, Ephesi bung 4 chang 4. Pakai a kipah thanom jing in ti kit leng nge kipah thanom jing un. Nachonnem u chu mi jouse hen ahi ti. Hiche chu kapa thi a chu, ka un, kahe, kamitlha kamu jing. Veranda chu Bible chang chun asim hi chu. Hichu Ukai in Kikim kilhadohna dinga ahung sim kit. Chuteng le, Pakai a kingai ho chu Jerusalem khopi chu sang sang jouse ngahna kolpum tobanga Pathen chu amite a dinga kisong ahi ti Bible chang khutoh. Sam 125 na khutoh um ti. Ukai. Chuche chu, nang hoilai a um jongle chu. Nunnem tah le, mi pachat thei tah na um ding ahi tin vailhahna amang in, taona amang. Chuchun, ken jong houlimna kanei themkhat. Kakipah mama in ken kasei in. Kikim hi nalungset soh kei un, nakhoto soh kei un. Ji nahi hen lang jongle, ama kivah kham ding jong ka u tenin nasempeh lhon tan. Tengle a u tenin jong, a u tenin nupa hen, a inko alung, nalungsetna ho hi thu thei kasa mama jeng in. Kakipah mama jeng in keihon. Imacha le thu jouna jong kanei lou ahi. Pathen le tamtah in phatthei nahin boh. Tuhin themkhat keihon jong, hilam pang chu chan chun ngang katin. Amasapen in themkhat khat keihon jong kakipah vetsahna in present kabol nom uvin. Anaipen in, keiho houbung sunga kabenu hilou. Kabenu hung ding hen lang. Kei hondohpi le. Akhatna, houbung, abon in khanglai te, ahilouleh Women Society kati, tin kabol thei pouvin. Akikop jing uva dingin Bethel ECA houbung. Alhasam u iti nei louvin. Bethel ECA houbung hi themkhat thilpeh khat kape nom u. Kakipah uve sah nei. Hiche hi houbung chairman pan ihung sanpeh u leu ding sumin. Alai khat diu kape ve jeng nom u. Abana, amaho bol jeh a kabol u hilou, kana gotcha mong mong ahin. Mopa te insung lam hi, amaho hung kipan masa uvin kihou phat na. Nasa be louva an kam kilhai nge ti jong hung tho tauvin, ahin na ko di hi. An kam chu ana lha masa u ahitai. Anu le apa hi, pon silpeh nom un. Anu le apa hung hen lang. Ani ko ba. Lalpan loupina chang lou se. Amen. Tele be, David la. Hung lou na. Ahile, khat in hung la pi lou ding kipa um in ti. Ti hun ti dai in kati. Ala thei thei David. Aban tina. Bebul, Bepa. Amaho Bepa. Koi ham na Bepa u chu. Cheng le tuisa bul. Tuisa bul pa. Ahile, Bepa la pi jing e. Oh. Cheng le, ani te ho mi nga. Ani te ho. Nang pon lang nga jiu, lang nga jiu. Lang nga jiu. Adang la. Hung la ro, hung la ro. Ani te ho, atua chu ni la pan pan ni, ani te nga. Ni, phai, phai, phai. Ni adang a la pi ji. Ki te bon, bon la sa ni. Ni. Chule, abana. Kipa mama uvin pastor pa jong, kipa le sa nan, kon sa te si, ti mama ni, kipa ni. Chule, naote jong le conductor pa. Jong ka, neocha kabolpi nom u. Tai ta na. Chule apa neo. Hela. Hela tun, benu ana tou khon hen lang. New Lamlen, Imphal, houbung, kipa vetsahnan thil neocha khat. Lungset tah in hung sanpi leu chun kanom un, hung lahpi leu chun phante. Aban kit a KBC Women Society amin mai mai in Pathen min a nei panpi in. Aban a Men Society. Missionary Department na. Tin le Youth Department toh. Youth Department toh. Tin le Bethel ECA Khanglai. Chuting le tuni a Pathen vahchoi la eisahpiu, ka naonu, ka chanu, Esther. Tun te ni la, kan ti. Cheng chu hitin, kipa um kasa mama uvin, tua thil kipe ho chu, imacha ahipoi, thil neocha cha. Kipa vetsahna kabol thei kham kham u kahin bol u ahi, bolkhel, seikhel, theival aum le, Pathen min kingaidam hite. Phat sot lheh ta jongle, keiho, ka chanu, ka insung mi ngailutna jal a, sopi u le nao, gamla tah tah a um hihen lang, anai a um hihen lang, pi le pu, ni le gang, nu le pa ho, teng le khanglai ho hihen lang, nikho tha mantam tah ho deh deh a tulai hi centenary kiti chu ahin, ho jouse jong mang nom tamtah um jongle laidunga ho mang louvin keiho kin a nahung uvin. Teng le nikho thakhat jeng jong hi thil hahsa ahin, ahivangin ka chanu ngailutna jal in kipah tah in nahung uvin, ka bepa uvin jong seiyin, ka pan jong tama tama seiten, dinlou theilou ahitah jal a chu kahung ding ahin, miho jong atoh jong kham gam hitan tin ache jeng jung jeng uvin, Pathen min in lungset tah in eina ngai ham ham uvin lang, phat chomcha khat kipa thu, hibang lom a nei ngailut uva hung ho jouse, nangho jouse jal in Jesu Christa min in kipa thu kabol masa nahi. Teng le kaji hile fel tah ahin, imalam jouse hin sei ngailoun afel mama jengin. Ahin, ingaito tenga le sopi u le nao lah a chu keini hi amimo pen kahin, jo chun ana seiyin, katute ho, kanite ho jal a hi adihtah a sei a chu thil ima jouse hi, minphatna ho, choisanna ho hi kachang uvin, thil jong tamtah ho hi Rachel chung hile, Kikim chung hile ana bol tauvin, chu chu amin in sei angai poi. Teng le tuni phat na hin ijat ham ana che ta jongle ijat ham um nalai uvin, jing teng chule, Kimboi, kalhahna chungchang uva hin kapau chun ana sei haimil tan, ahung ho jouse jong hi nikho thahut hita jongle, an ne ding kam khat khat ve an ne dingin kahin tem uve, ka insung thakhel in ti jong, avel in nikho thalom hi hijongle, an ne ding ve in hung teitei uvin tia chu kaga tem u ahi. Teng le, kasei nom chu ahile Kikim chungchang a hin, kalung hi alhai mama jengin, kei koma aum lai in jong kalung a-oi in, tin Rachel chunga jong kasei lou jeh in kasei kaitha jeng ahin, a ucha lhon in, kalungthim, kalung hi kipahnan adim ji lhon in, tenga le khatvei cha jong damlouna hahsatna nei ta jongle mihing chu akim akium poi, anom, nom isah lai jong um in, hahsa isah lai jong um ahin, chon chu khatvei cha jong apa toh keini koma jong hahsatna thu jong asei poi, idamlou ahet jongle eilhamon in, teng le aneo lai chun, He nu, pasal koi a nei koi in atin, tahbeh a kacha pasal tobang in kagel in. Tuni phat hin kangaito le, kakipah jong kakipah in, kalung jong ahel in, kalha jong asen, hijongle kakitim hamham jeng in, Pathen in alungset in, thil tamtah ahinkho ahin atoh chunga hin Pathen malsomna adong in, a u te hon jong aumna ni jong khun angai mama jin, akingai mama lhon in, ama jal hin, ucha kilungsetna hi chauh hitalou na, ama jal in jong thilpha tamtah hi insunga hin kamu jing uvin, choisanna jong kachang uvin. Chuche chun tuni phat hin kacha kasei phat a kalunglhaina kasei lou le itia kasei ding tam kati jeh a kahin sei ahin, tengle, kakipahna pen chu eidalha ding hita jongle jingthai dung le kalungmonna pen chu ahile kum 1997 March a chun crusade a Pa Hesei toh kanei uvin, hiche a chun hoitah in Jesu Christa huhhingpa kisanna anei in, akah lah tengle lhanem jongle akithou kit kit jin, kamitheng chu lhu jongle thou kit ding ahi ti Bible in asei bangin, akithou kit ji jin, chuche chun kalung among in, tun eidalha ding hijongle lhagao a thakhat akihi jing jal in, avel in kachanu chunga hin Pa Pathen kathangvah in ahi. Hibanga keiho chunga naphatna ho nahung so uva, tomngai tah a neihung umpi jal in avel vel in nachunga kipah thu kaphong in ahi. Kasei khel aum le eingaidam un lang, phat kaphat chu chechan chutan lang, tun kaniu alen pen in aphat hung la tante. Kilhahna a kipanga, ahilouleh kichenna kipanga phat pha jong pe khalou, tunia phat eipeh le kaga lah jeng got ahi, kiphalam lou a. Adeh deh in, eiho lama hi laiya hi kaum louna hi sot val tan, tulaiya miho hi atamjon neihet talou diu ahin. Tua centenary a, alop got ho khu kanu kapa Evan in asei tan. Chule keihon asan jong kanungah til ho va chu numei secretary ipi ipi ha thei toh va kana pan u ahin. Ahivang tuhin kamal jin mama jeng tan. Thilbol dan hong ha khen in akikhe tan, houbung in tia mo kilha. Bang lom lom a nana khohsah uva, nataopi uva, nabol ho hi kidang in nabon uva chunga masang kipah thu kasei. Aban kit in ahile, thil dang dang chu kanaopan thei toh kasei tan, seipong kating. Ka ucha hovin kakhohsah un, kacha kanaote vin kakhohsah un, apu pau hi, ucha pasal thum lah a ama seh seh, mihem gel a chu amimo pen ham, alim jong aneo pen ham, ahoi ahoi lou chu seipou ting, ahoi pen jong hi maithei hi. Chu achom pen ham hijongle, Pathen in adangte umlouna nunga damsotna peh ho jong hi, tia hi Pathen achoi a na dinga jong hin tin, ti ho kagel in, kachate ho lah a, achate numei ho jong phatecha, lhahna thei phatpi chu houbung le nahon ahin. Keiho lama kichen jina chu kichen nia kichai le phat jong kinei man pon, achungchang thu ahilouleh. Adeh deh in Kikim hi anu naga seina ma uva sin thei um maman, anei nei jong chu vangpha hinte katin. Chuban chun tunin, agolhangpa jong kamu chen in, nei khat. Evan hi kadai in, aji nei di, ji nei di nasei in, nama pa di pa min jong kihelou, koi hi jong kihelou. Jan hi lah chan chun amin jong kahepoi, card la neipe pon katin. Ahile amin jong chu eiseipeh kasim toh in. Kakipah ma ban. Tulai phung le chang hi bang asei lai uva, singson khat na kichenpi kit in katin, kadai in ti chun. Singson, singson lou man hi pon tin, Pathen he chen chen toh kichen kha ho chu avangpha hi tin. Nei ngaito nau, nei khohsah nau kakipah mama ve ti. Kei chu singson hi talou in eikoi jong leu chun, kanaopa in a, kam chu chan chan a khu kahung a, adeh deh a kapa uvin ningkum, July, May a eidalha a, lunghel tah, thomhol tah. Ama um petna jong chu, Kikim in ji anei teng che di, che di kati jing jeng sa, eiphalsa hin, chen, chen, chen atin. Ki upa ta a, chilam jong hi tia kamu kit ding jong kahe tapoi, kave nom e, kamu nom e katin, tuni chun kanaote ho jal in Mission Compound kanu lhan, kapa lhan nasan kaga mu thei in, ka u lhan kaga tao thei in, kahung hi vangpha kisan na chung uva, nabon uva chunga kache theina ding, kaum theina ding, eibolpeh jouse, kachate, kanaote ho jouse chunga jong kipah e, namin cheh u seileng kaseikhel jong um intin, nabon uva chunga kipah e ti chu seilouva kache kit chu kanom pon. Chuban chun katupa neicha sunga jong ti hin ahung pang lele thei in, kamonu pan het bangin aneo pen, aneo jopa a. Ima jouse Pathen in aphat aphat eigonpeh u ahi tia ilah diu ahi intin. Ningkum dung ho a chu akichen ding teni sanga chu kei chun kangah lel joh bang jin. Kadong jin, itih le kichen ding tavam, itih le neikoi diu ham kati jin. Kahepoi, kahepoi, tuna hi e ti jin. Ahile khong khong a tua hi aphat pet tah ti mai hote a chu. Chuchan hi lhun jeh un Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kipah thu kasei, kanaote jouse, kachate jouse chunga chan chu tante. Inneite phat chu ina mang jouvin. Akin tunia ikimanchah nauva thupi pen bana ti mai tau hitiuvin. Tuni khoa keng nei dinga ilhahdoh nu Kikim phat ana pe hitiuvin. Aman phat aman jou jou le, houbung la number 17 anoiya kisun chu ibonchauva dingin sa hitiuvin. Isah jou teng uleh area pastor in benediction a phat eichaipeh diu ahi. Tun, tuni khoa keng nei dinga ilhahdoh Irene Nemthenkim Kikim aphat mang dingin kakou tauve. Amasapen in, hitobang nikho le phat pha eimusah a, ibon uva eimusah uva chulai muna eipuikhom uva Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, tuni nikho hin kipa thusei ding tamtah kanei in, adeh deh in, mun gamla tahtah a kona hung neingailut cheh uva nahung sohkei u ahi ti kahe in, chujeh hin kakipah mama in, ka u te ho, ka ni te ho, teng le ka pi ka pu te ho, teng le ikhat i pastor ho ahin, hichun ka houbung mipi te ho, KBC Center Church New Lamlen ho hile, chulai a Bethel a ikhat, houbung khanglai chanpi ho hile, bonchauva chunga kakipah mama in, adeh deh in tuni hin, ka ni hi hung pang thei le, kati mama in, kakipana ho jong hi kim dehset dingin kagingcha in. Hijongle hung pang tobang in kagel in, ajeh chu eingailutna le eilungsetna ho kahe sohkei in. Chuteng le, adeh deh in kasen katui a pat a eihon vahdoh a, chuchan geiya taona hile ipi hile eihon vahdoh a, eihon khoukhah kanu le kapa chunga hin kipah thu sangtah in kasei in. Pathen a eitaopehna ho teng le, lungset le ngailutna puma eihilna ho, chuho jouse hi kakipah mama in. Kasumil ji hi in. Teng le, hichan geiya na angsung uva kahung dindoh theina. Hijeng leng number one, akhatna chu Pathen ahin, aban le, kani le kagang. Adeh deh in kani le kagang. Kani le kagang chunga hin kakipana alen mama in. Hin khosunga kivahna ding service ho hijongle ahilouva ahile, hichun ikhat ni ipi lam ipi lam hijongle, eihilna ho jouse kani hin kakipah tahbeh in. Chuteng le ka u te ho, kanite ho ahin. Ka umang te ahin, ka ufar te ahin, kanite ho sese ahin. Ei lungset nau, ei ngailut nau jousen kakipah mama in. A detail in sei hih jongleng kahe soh kei in. KB Center Church ho, chu ho jong kakipah mama in. Chuteng le chulai a ei sasa ho, ikhat ni program chutobang ei gonpi a, ei kithopi ho kakipah mama in. Insung langa dingin kaneo a pat in kanu le kapa hin taona pum hile lungset le khoto tah a thil chena ding lampi ho umchan khanchan hijongle, ti ho eipui hoina ho, ti ho jouse, eitaopeh na ho jouse, ti ho jouse jeh a hi Pathen in jong vang eiboh a, nite ho hile, ute ho hile, mipi adang sopi u le nao hile, nu le pa taopeh na ho hi kasumil thei mong mong hih in, kanu le kapa chunga hin kipah tahbeh in, teng le kanaote ho, kanao Rachel ahin, teng le Boion ahin, Mangboi ahin. Kakipah mama in nachung uva hin nei lungset nau jouse kakipah tahbeh in. Nei hung kipa thu kasei chu tichan chu hin tin. Ante, kipah e. Ibonchauva dingin houbung la 17 na noi chun aumin. Chau ite. Taona nei u te. Ka Pa Pathen, ka taona ho nei sanpeh uva, deina le hahsatna ho kanei chomkhat uva, tua abul a pat a le chan le phatah a chai thei dinga nei koi jeh in namin ka thangvah ahi. Chulai mun a hung kalsong ho jouse le nangman, chulai insung hi nangin hung kalsong in lang kile kahsea nangin lamkah te kah boina hahsatna toh lou dinga na umpi a phatthei na boh ding nakoma ka tao ahi. Hiche insung jong hi asanga loupi jojo, minthanna le loupina nahin peh a, tile nangman nahin kalsonsah dingin nakoma ka tao ahi. Eiho jouse i ngailu uva, athisan thengtah le mantamtah i hung chalhoh uva, apa gam mi le pu le pi a i hung sem uva, Pa Pathen le kelngoi nou chu loupina le vahchoina pupeh ding in lang. Muntina houbung atahsan chate ho jouse le, tunia chulai muna hung kikhom ho jouse chunga hin, alungsetna, ngailutna, hepina chun tua pat a tonsot kumkho in eiumpi jing jing tauhen. Amen. Chong Kim Won, Chong Kim.